Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. Tini phungai kheno ang ani vlog no start khai rwkha because tini ani onek kam, hwnkhe actually ang nongno sajak na ang chwng mane ang ya chwng ta chwng 15 days ni holiday thangwi tongo nogo. Hwnkha hwnkhe ani kwbangma packing rok khaijaknai tongo, kwbangma kam tongo do. Hwnkhe tabuk ang packing rok khainai norok bai no baksa naidi ang nongno share khainai ang tam tam packing rok khai nai tongdi. Hwnkhe abo bade bo tini onek kwbangma kam tongo. Tini nongno phunuknai tini ni ani din bahai bahai thangkha. So abo naina bagwi norok excited da khe naina hwnkha hwnkhe ani vlog no chaya karwi paithak jora naina tapokdi. Naidi, puila o jaga o je baksa manwi tongmani, bo kari lagena, lagena tongo. Ani H&M ni kwtal sopaimani winter ni ang muchungya kho. Hwnkhe obo khe bini bag. Obo bai H&M ni no obo kwtal sokjak. But this time chwng thangkha khe berainai, berai phuru rogo chumjaknai. O jaga to berainani bo jaga rok kwrwi ya. Joto kariwi, kariwi kisa danai naithok khe. Obo khe ani Shabana ni bag. Norok nuknai bisingo o bag. Butterfly ni rwjak o jaga kaisa. I love butterfly. Obo khe ani dulai, actually o dulai ani favorite. Ang hindi obo wedding o as a gift mamani do. Obo ekdom cozy de kutung. Ekdom aram nango. Obo thanda phuru obo chumkha khe ekdom kutung wngwi tongo. Obo je tubani dulai to se chumjakya kho. Takte se omo hai khe no omo hai khe twlangwi tong phiro. Chumjakya wngwi no. Packet khe tong se tongo oro ang tong se. Omo khe swijak, o bedsheet, omo khe kwlang thangnai. Je. O short khe tongo thangnai. O ang blue cover se. Abo kwlang thangnai. So guys, naidi, oro tini kaham, je sujak rokno dakha, hwnkhe o jaga o koyekta ang ani phuljaknai, like, some skin care products tei makeup rokni abo rok ang danai. Tabuk, side o tongwi, tei o bag o, je sujaknai tongmani, abono daknai, je moila rokno ta. O jaga o khe mane ani khe twi kaham phaio do, ta khe twi kaham se phailiya. Ekdom khwnai rok bo swkang khe rough rough wngwi thango. Tei twi je ekdom aswk khe twi hamya. Bwsa rok se tamjani hai wngwi thangbai se. Somsa hai. Hai no se kosom khe ba. Amtwi twi rok nang khe tei somsa khe. Aswk kaham khe thepya. Sujakya rok no bai sujaknai bai rok se. Tamo se kaham khe thepmano. Hai da. Emni to wana kwrwi. Washing machine tongo nogo, nai khe paikha. Clean kheno suo machine o bo tang tei. Abo kheno ri twlangwi tongta. Wngya khe to, aswk twlangwi lab se kwrwi na. Washing machine tongma bagwi aswk wana ta. Wngya khe tomo subainani, hai khainani, ekloge joto leng na. Hachungo bathroom ni phaiphuru kwlai rwi, aswk bosor kwlai ya, tini khe bahai khe bo kwlai rwkha, slip ta nari manai ma nari se mali ya yakung bai. Yasko dukhu mani rwkha, thwi si songchwi thang si logi logi no. Sida sak saichung, kamna muchung mani, kamna muchung mani, ah jaga o kwlai rwmani. Dukhu mansukha. sweater chumui rogo thujago. Bini basai tongbaikha. Kaisa sweater patla phano nana hinmani. Boroni time se maya, oro mamang se. Online tei rok ma paina bo sila. Online o khe manwi dam se dam. Belai over over price. Niji nai bo paimaya. Niji nai paikhe le kaham hinwi nai paimani. Oboni ba kisa misa hamya rok sok paikha hinkhe kwcham hai rok sok paikhe bo return rok khaina muchungya de. Kisa rok ni bagwi. Ada ma dangwi thangya de ba. Kisa rok phano hinwi return. Omo kisa kwcham hai, hai hwnjak hai rok. Amtwi rok return khaikhe ba abo return khaina khaiya hwnwi thang. Hwnkhe oro bed cover rok bo nangnai. Abo khe khulogwi ma dasai. Bed cover rok tisajak. Ang tini bed rok thepliya. Ang abo kurukjaknai. Ano bedsheet rok hakuruk tukuruk hakuruk tisasinai. Ani manwi rok. Ang aswk kwlangya. Tei chwng uansukha kaisa friend ni wedding bo attend khainai hinwi do. Aboni bagwi jate buja wedding o naithok naithok khainai. Ang kisa mwsangwi no thangna nangnai bela joto bai baksa. Skin care product tam tam chini tangna nang thangwi do. O Cetaphil abo khe bini. Abo khe NMF ni lotion. Bo chwng kwnwi fulo actually obo tam bo ani dermatologist recommend khaimani do. Mano fuli ta ani skin sensitive hinwi mano fuli hin sao. Hwnkhe emni phano kaham no. Baksa kai kwrwi diba mane je dermatologist rok phano hamya suit khaiya skin o ba tamo khe hampiyo. Obo perfect mankha body lotion because ang alka body lotion obo, obo se damni damni se, obo actually kintu bisi damya. Do mane ang actually obo asa kom baya like medium range ni ta. 649 obo, aswk kabo. Obo bisi, oh, 450 ml obo. 450 ml o 649. Discount mai obo ang naikani hoite order rwmani. Ang alka lotion obo fulo do. Okay, abo khe kisa light hwnkha khe mo khe kisa tamo hino heavy ta, ta to winter ya doba. Tisa ani skin emni kheno dry kisa. Heavy ni no abo. Kaya abo khe simple ni face wash. Okay, abo khe Chemist Play ni body wash. Okay, abo khe Cosrx ni ani snail, advanced snail lotion tam tam. Okay, toner, rice toner, as phone. Je phone, phone, je nangmani phone, body lotion no, khe nango. Abo to as. Okay. Moisturizer no tangnai. Ang tamo no tamo phunukjak. Chini tamo ang norok bai jotono share khaio, share khaina chwng. Tei ang nogo nogo saichung tongmani, obo ani time pass khai norok bai kok sama. Saichung tongo, hwnkhe omo hai kheno norok bai kok rok sao, norok bai share rok khaio. Bo kani kuni bo ani sinijak kwrwi. Eko omo hai khe nani din rok kati tong ta, tabuk. Oh, hwnkhe tei kaisa khe, omo hai chala khe chaimano multivitamin, obo khe vitamin C, tei zinc bottle, zinc bottle to, obo chala khe chaimano aswk, okay. Chanani no nai, tei aswk kisa kisa, chanani chaimano, oro to aswk chaliya, baksa, oro baksa. Obo khe to The Ordinary ni, obo actually tamo hinai mo bainai jat do, aboni bagwi obo khe ang bo kiri khaising. O swkango thangkhe ang baksa manwi tongo. Tini aswk wngya. Baksa manwi agino tongwi tongkha, tini baksa twlangnai. So that kisa manwi tamo hinai. Omo na bagwi result manwi tamo hinai. Kisa ni chwng yang tongsi. Obo khe ang mane manwi pai tongma mani online ni obo ang kisa tongo because obo kam khe kisa bobo tamo kisa kam nai thangkhe sanya. Bini bagwi obo kam nangnai ang sanya. Aboni bagwi ang tongwi. Ani shampoo rok khe. Ang nono phunukgwi naidi. Baksa time rok. Ani bag bo aswk khe bela beng tong. Saila. Obo khe ani bag o dasni. Obo khe ang 2023 last year. Last year o ang haino imitation ni ta obo haino paimani earrings namani. O jaga dai tongo. O jaga rogo, o jaga twi tongwi phaimani ta. Suppose ang kun jaga rok thangna nangkha khe, kani rogo thangna nangkha. Ang nono phunuknai. Ang nono nukha. Eba nang phunuk rwsini. Iko, ang bai bar kankha. Norok ani Facebook o nugwi manani ani profile photo o rijak, green color ni rignai bai. O earrings no kanwi. Naithok actually obo. Actually obo ang ma choose khai mani ta. Mani choice. Hingke ang uansugwi tongo. Chwng wedding tong khana ya khe soni se. Hingke chwng khana bo kaisa jaga thangwi. Hingke ba. Naigana kuta, jodi time maya hingke ba, town rok thangnani, painani time maya hingke, obono bai ma thangnai. So guys, video belai long wngwi thangkha. Ani ori tamani simi, ang tini alka bo phunuknai bla. So, ori mani je tama tongkha, abo kang video. Tama ang gagranai. So iko naibaidi, our packing is done. Ayang rogo kisa mess wng tongkha do, aborokno please ignore khaidi. Obo tubuna phuru bo bwswk bejal wngno ta. Tubuna phuru to tebse manwi bangani nokrokni bo tuan hwnkhe ba. Hwnkhe ani bag bo tongo kaisa kotorma, hwnkhe obo bo tongo hwnkhe ba. Tini khe thwilaikha. So yango ang bo ready. Ang kunu phuljakya, just sunscreen simi phulkha. Lipstick rok kunu phuljakya. Actually, I hate lipstick to. Haiphano mane khukchwi sitrai tongma bagwi simi se kisa misa o beraina rok thangkhe, baire rogo thangkhe phuljago ta. Tei tini to just nogo simi se thana hwnkhe ba phuljakya. Sunscreen phulkha, mwkhang sukha, hwnkhe khwnai khaljakya kunu. Khwnai to tamba khalina wan thana phuru. Khe ang ready wngjak. Khe kwchangma jora ba ang sleeveless chum phano sakao jacket chum thanai. Chwng tabuk hotel o mai chana thangna nai tongo. Tangwi hindi mairok, mamirok songkha hwnkhe teisa sunarok nangjago hinwi bejal abagwi. Hwnkhe ba mai chawi thangsinai hinwi tongo ta hotel o. Chwng tabuk oro mai chana phaijak naidi. Jewel yango hai hinla do. Chini actor Jewel. Hai phano ani camera hamya ni bagwi kaham khe kwskaya. Sini sini bai ka borno nangkhe chini actor, chini actor Jewel. Oro chwng mai chana phaijak. Naidi chwng tabuk gudok tei sobji bai chai tongo. Bo khe aa bai chana kho, aa order rikha. Hwnkhe o ha. Tabuk se kwkhara phaio. Ko haiphano thokha. Bini aa sok paikha. Aa bai mai se tongo. Hwnkhe wahan sok paikha. Biya songtwi sa songtwi thokha. Thokha. Ko ani khe wahan, ang to wahan hamjago, arok bai wngjakya ang. Kisa nanda hwn. Naidi chwng tabuk gudok tei sobji bai chai tongo. Bo khe aa bai chana kho, aa order rikha. Hwnkhe o ha. Tabuk se kwkhara phaio. Ko haiphano thokha. Bini aa sok paikha. Aa bai mai se tongo. Hwnkhe wahan sok paikha. Biya songtwi sa songtwi thokha. Thokha. Ko ani khe wahan, ang to wahan hamjago, arok bai wngjakya ang. Kisa nanda hwn. So chwng tabuk rowna naikha nogo thangna bagwi. Hor se wngwi thangkha nahadi, bo oklam simi ready wngwi tongmani phungni simi. Hwnkhe iko tabuk hwnkha hwnkhe chwng o jaga o petrol pump o bwthak laikha. Swtwina rok muchungkha hinwi lama hakchal bwla hwnkhe aboni bagwi. Khe o jaga khe chwng cha nangna hinwi bwthak laijak petrol pump o kisa laiwi. Nini se naidi. Cha rok nangwi kisa snacks rok chawi. Abo se kwchang kwchang nobar sip sip wngwi tongo. Eba kwchangmani. So chwng tabuk rowna naikha nogo thangna bagwi. Hor se wngwi thangkha nahadi, bo oklam simi ready wngwi tongmani phungni simi. Hwnkhe iko tabuk hwnkha hwnkhe chwng o jaga o petrol pump o bwthak laikha. Swtwina rok muchungkha hinwi lama hakchal bwla hwnkhe aboni bagwi. Khe o jaga khe chwng cha nangna hinwi bwthak laijak petrol pump o kisa laiwi. Nini se naidi. Cha rok nangwi kisa snacks rok chawi. Abo se kwchang kwchang nobar sip sip wngwi tongo. Eba kwchangmani.